Bonjour à tous et bien voici les résultats du petit sondage que nous avons réalisé avec Mayolek sur les chansons de méchants Disney que vous préférez. Salut à tous et bienvenue pour un nouveau résultat de sondage. Avant de commencer, j'aimerais faire un petit mea culpa par rapport à la non-exhaustivité des deux sondages qu'on a fait jusqu'à présent. Sachant que le premier sondage, c'est plutôt... c'est un peu parti sur un coup de tête de Hugo qui m'a proposé ça et j'ai trouvé que c'était intéressant à voir. Donc j'ai pas pris la peine de vérifier en détail ça et puis avec le nombre incommensurable de films Disney qu'il y avait, bon, c'était difficile de penser à tout, c'est pour ça qu'il en a manqué un ou deux. Et vraiment, si on avait eu plus le temps de peaufiner ça, j'aurais essayé de faire en sorte que, ouais, qu'on reste juste sur Disney Animation Studio, Disney Toon et Pixar et qu'on cherche pas les autres à côté, histoire de rester un peu carré. Mais voilà, à cause de ça, il y a eu des gens qui ont demandé où était l'étrange Noël de Monsieur Jack. Il manquait une ou deux suites Disney Toon. C'est... Voilà, qu'est-ce que vous voulez? J'ai pas trop vérifié sur le coup, et c'est après coup qu'on a dû légèrement payer les pots cassés après ça. Enfin bon, hein, ça, d'après ce que j'ai compris, ça vous a pas non plus énormément dérangé, mais c'est histoire de dire. Et là, par contre, c'est la faute m'incombe entièrement pour ce top-là, parce que oui, c'est moi qui ai fait le compte des chansons de méchants Disney et j'en ai oublié une. Voilà, une seule. J'aimerais quand même revenir sur les quelques commentaires qu'on m'a fait à ce niveau-là. C'est-à-dire, je trouve pas que un homme comme vous du livre de la jungle est techniquement une chanson de méchant. Je sais que le roi Louis est pas vraiment un gentil, mais j'ai du mal à le voir comme un méchant ce type, vraiment. Surtout pour l'impact qu'il a, c'est-à-dire il a sa scène et puis merde, hein. Il a plus rien à voir avec l'histoire, contrairement à Kek qui a un rôle dans l'histoire un petit peu quoi, qui revient. Donc ouais, hein, c'est pour ça que ça m'a pas trop, je veux pas trop compter ça comme chanson de méchant. Il y a la chanson Tuons la bête de La Belle et la Bête qui est une chanson de méchant et je suis vraiment désolé de l'avoir oubliée. Je sais pas pourquoi, j'oublie toujours cette chanson quand je pense à ce film, alors que j'adore ce film. Et c'est peut-être parce que ça me j'ai tellement l'habitude que à la fin du film ils mettent pas de chanson que ça me prend toujours par surprise et j'y pense jamais à cette chanson là. Alors que oui, elle mérite d'être considérée comme une chanson de méchant, je suis complètement d'accord. Et ça nous amène à une autre chanson qu'on m'a citée, c'est la chanson L'or de Virginie de Radcliffe dans Pocahontas. Et ben mine de rien, c'est à moitié la chanson de Radcliffe, on a aussi John Smith qui chante à côté. J'ai du mal à considérer ça complètement comme une chanson de méchant. Et vu que jusqu'à présent j'ai compté seulement une chanson par film, parce que j'ai pas fait gaffe à La Belle et la Bête, je suis désolé, je me suis dit, ouais, bon, c'est à moitié une chanson de méchant, on va pas trop la compter. Voilà, c'est ma petite logique, et je sais que j'aurais pu être plus exhaustif. J'aurais pu aussi compter certains trucs, comme je sais qu'il y a une chanson pour Morgana dans La Petite Sirène 2 qui a été coupée au montage final. Il a raison parce que cette chanson est nulle. Hein. J'ai déjà entendu, elle est nulle. C'est vraiment de la merde. Mais... Donc j'aurais pu la compter dans l'absolu. J'aurais même pu compter des chansons dans les séries. Voilà, la série Hercule, il y a une chanson autour d'Hadès qui est nulle à chier aussi. C'est même pas tant la chanson, c'est le fait qu'Hadès chante comme un pied en fait. Mais ça n'aide pas beaucoup. Et il y a aussi une chanson, je sais qu'Ursula, une chanson dans la série La Petite Sirène. J'aurais pu faire ça aussi si je voulais. Mais bon, au final, j'ai pas compté ça parce que bon, j'ai envie de me maintenir au film et à ce que les films nous ont montré directement, hein, pas gratter dans les fonds pour trouver des trucs en plus. Voilà, je regrette à nouveau d'avoir oublié Tuons la bête. J'espère que le prochain top, le prochain sondage, on arrivera à ne rien oublier. Avant de commencer, mine de rien, j'aimerais vous faire part de mon top 5, sachant que si vous avez suivi ma dernière vidéo pour les 5000 abonnés, vous devriez déjà connaître mon top 5 des chansons de méchants Disney. Donc du premier au cinquième, c'est Des Sauvages, Soyez prêtes, Mes amis de l'au-delà, Infernal et Gaston. Voilà, ce sont mes 5 chansons de méchants préférées. Je me souviens plus exactement de ce que j'ai mis
dans les 5 autres. Je sais qu'il y a Tu n'es qu'un amateur de Jafar dans Aladdin 2, le retour de Jafar, parce que sérieusement, je trouve qu'elle est vachement bien fichue cette chanson, même si je reconnais que le dessin est à revoir. Et puis il y a, le yodel de la mettre à Slim, je suis désolé. Cette chanson, c'est trop l'éclat de cette chanson, je peux pas je peux pas ne pas la mettre dans mon top 10. Voilà, je me souviens plus exactement de ce que j'ai mis, il doit y avoir Pauvres âmes en perdition et 2-3 autres choses. Je me souviens plus exactement de mon top 10. Mais voilà. Et toi Hugo, qu'est-ce que tu as mis dans ton top 5? Donc mon top 5. En cinquième place, j'ai choisi la chanson des Siamois. En quatrième position, j'ai choisi le Prince Ali. Alors le Prince Ali, la reprise par Jafar, il fait bien entendu basculer l'histoire. En troisième position, j'ai choisi Gaston. En deuxième place, alors c'est un peu un plaisir coupable. Et en plus, vous l'avez choisi deuxième plus mauvaise chanson, moi je l'ai choisi deuxième meilleure. C'est J'ai vraiment la pêche dans Cusco 2. Et enfin, en première position, j'ai choisi Soyez prête. Bon, cette fois, on se lance dans votre classement, en commençant par les 13 malchanceux qui sont en fin de course. Le numéro 33, Une seule erreur de la petite sirène 3. Ouais, cette chanson, c'est pas tant l'air qui me pose problème. L'air est correct, pas sensationnel, hein, je suis complètement d'accord, mais il est correct. La doubleuse, je sais pas chanter, quoi. Mais vraiment. Sébastien, oh, fais attention à toi. C'est tellement pas naturel que ça gâche beaucoup le truc, et au final, c'est plus déplaisant qu'autre chose, cette chanson. Ouais, dans l'absolu, c'est dingue de dire ça, mais c'est la chanson qui m'a le plus marqué, la plus réussie malgré ses défauts du film. Elle a au moins le mérite de raconter un petit peu quelque chose, de pas être basique en termes de paroles. Et ouais, en dehors du fait que le personnage chante mal, la chanson a un air correct. Enfin bon, cela dit, je vais pas me plaindre qu'elle soit à la fin parce qu'elle est pas sensationnelle non plus, hein. J'ai vraiment la pêche. J'ai pratiquement rien retenu de ce film, quand je l'ai vu, sauf la chanson. Je trouve que le rythme rentre parfaitement bien dans la tête. Donc je l'ai placé en deuxième position, ça peut paraître un peu surprenant. Mais voilà, là aussi c'est une chanson humoristique et il permet de réintroduire le personnage d'Isma qui est une des méchantes les plus drôles, si ce n'est la plus drôle de tout l'univers de Walt Disney. Je le mettrai clairement pas dans mon top 10 personnellement, mais ouais, pas en fin de. Pas dans la fin, personnellement, parce que je trouve que l'air est pas si mal. Plutôt entraînant, plutôt rythmé, ça me pose vraiment pas de problème à ce niveau-là. Le problème c'est le fait que la doubleuse, j'adore la doubleuse qui fait Isma, mais elle sait pas chanter. Sérieusement, elle sait pas chanter. Surtout en devant prendre cette voix de vieille un peu exagérée, ça le fait pas trop. Je suis désolé, c'est un petit peu comme il faut crasser encore et encore. Oui, Liane Folly, tu sais chanter, mais tu forces un accent en même temps, ça le fait pas, hein. C'est un peu pareil avec ça. Et ouais, les paroles sont pas sensationnelles, mais ouais, l'air est quand même vachement entraînant, rythmé, donc je l'aurais clairement pas mis à cette place-là. Choix gentil et tais-toi, pareil, ça, c'est pas une chanson qui m'a marqué, je l'ai pas mis aussi bas, mais pas très haut non plus, donc. Et alors, c'est bête l'amour, ah mon dieu, j'ai eu quelques extraits des chansons de La Belle et la Bête 2 et il y en a aucune que j'ai trouvé bien. La plupart des films Disney ont au moins le mérite, même les suites Disney Toon, d'avoir des chansons un peu entraînantes qui passent au moins correctement. Et quand un film n'y arrive pas et il y a des chansons qui sont pourries, c'est vraiment, je trouve ça légèrement criminel, quoi. Parce que ouais, c'est comme pour La Petite Sirène 3, quand les chansons sont complètement oubliables. Je me dis, ouais, vous êtes connu pour faire des chansons quand même qui s'écoutent bien. Et voilà, c'est bête l'amour de La Belle et la Bête 2. Ça fait longtemps que je l'ai pas écouté, mais je sais que l'air était pas sensationnel, hein. La chanson de Pat. Oh mon dieu, celle-là. Celle-là est pas si mal, honnêtement. Je l'ai pas mise aussi bas dans le classement, mais je comprends pourquoi elle est aussi bas, parce que c'est juste une reprise d'un air classique connu. Voilà, et Pat qui chante par-dessus. La musique de Mickey, Donald, Dingo, les trois mousquetaires
vraiment pas recherché, on reprend des airs connus qui sont du domaine public et merde. Et ben voilà, c'est pareil pour la chanson de Pat. Et bon, il chante pas trop mal, puis l'air est pas si mal en soi, mais bon, disons que c'est pas très recherché niveau texte et ben, c'est pas très créatif. Complètement, tout à fait compréhensible que ce soit à cette place. Fee, fi, fo, fum. J'ignorais l'existence de cette chanson quand j'ai recherché les chansons de méchants Disney. Je sais plus si j'ai jamais vu Mickey le haricot magique à un moment donné. Il me semble que je l'ai vu il y a très longtemps quand j'étais tout petit. Donc, donc quand j'ai entendu cette chanson, je me suis dit, ouais, il y a le méchant géant qui chante sur son pouvoir. C'est pas marquant, c'est pas intéressant. C'était une des toutes dernières pour moi. Je dû être 32e ou 31e. Donc, le cavalier sans tête, là c'est plus intéressant parce que voilà, ça fait partie de ces quelques chansons où c'est pas le méchant qui chante, parce que bon, le cavalier sans tête, il fait que se marrer durant tout le film. Enfin, quand il apparaît, il apparaît très peu. Mais Cavalier sans tête, une chanson qui raconte une légende qui a l'air fausse, qui s'avère être vraie au final. Désolé pour le spoiler, disons que si ça fait un peu prescription vu le temps que le film est sorti. Et ouais, c'est une chanson qui présente bien le personnage du cavalier sans tête, avec un univers assez légèrement horrifique, un ton assez horrifique qui passe bien. Après ouais, c'est clair et net que c'est pas je mettrai clairement pas dans mon top 10 ou mon top 15, mais ouais, il aurait peut-être été mieux à quelques places plus haut. Le club des clébards. Ouais, c'est entraînant. Je veux pas dire que l'air est pas entraînant, il est assez entraînant. Les autres chansons, elles m'ont pas marqué, celle-là, elle m'a marqué un petit peu. Donc ouais, je crois que je l'ai mis genre 22e ou 23e au final dans ces eaux-là, donc je sais pas non plus totale contradiction avec moi. Le problème c'est les paroles qui sont pas sensationnelles. Et le fait est que le méchant est nul à chier, je suis désolé, il est nul à chier. Méfiez-vous des apparences, un peu déçu pour celle-là, parce que je pense sincèrement que Pocahontas 2 est pas si mal si on occulte le fait qu'il casse stupidement le couple Pocahontas-John Smith. Vraiment, si vous oubliez ça, ce qui est très difficile, je le concède, si vous oubliez ça, ce film n'est pas si mal. Ces chansons sont pas si mal et c'est une chanson de méchant, de manipulation par rapport à Radcliffe qui veut, descendre Pocahontas en société, qui passe très bien pour moi. Donc ouais, j'ai mis je l'ai mis dans le top 20, celle-là, elle passe bien, je trouve. C'est notre club, le club des méchants. Alors c'est sympa d'entendre tous ces personnages, tous ces méchants, Jafar, Maléfique, etc. chanter en chœur. C'est notre club. Bon, après, ces qualités Disney, ces qualités tous en boîte Disney, et dites oui ou non. Comme je l'ai dit dans mon commentaire, dans ma description de Aladdin 3, j'ai fini par plus accrocher aux chansons au fur et à mesure. Et je me rends compte qu'en fait elles passent bien. Elles sont pas aussi bonnes que celles d'Aladdin 2 pour moi, mais elles passent bien. Celle-là aussi, elle passe bien. C'est le méchant, je sais plus son nom et je m'en fous, j'appelle toujours Patibulaire, qui manipule les autres pour être de son côté. C'est rythmé, ça a tout le côté un petit peu brut dont il fait preuve. Ça passe très bien. Je ne prononcerai pas ce titre de Madame Mime dans Merlin l'Enchanteur, c'est une de mes dernières, je ne l'aime pas celle-là. C'est pas que l'air est particulièrement mauvais, mais c'est juste une méchante qui se présente sans grande subtilité, et en plus c'est pas aidé par le fait que c'est par à coup de 15-20 secondes. Voilà, c'est-à-dire que elle chante pendant 15 secondes à peu près, puis elle parle pendant 15 secondes, puis à nouveau elle rechante pendant 15 secondes, puis elle parle, elle rechante. Ouais, ça aide pas à être pris dans le rythme, déjà, et puis le fait qu'elle fasse à toutes les 5 secondes, ça n'aide pas non plus, je vous cache pas. Donc ouais, c'est pour ça que c'est une de mes dernières. Et je suis déjà content qu'elle soit pas dans le top 20. Et La vie d'artiste, là, par contre, j'aurais bien aimé que ce soit dans le top 20. C'est un cas de chanson très particulier, c'est ce genre de chanson très entraînante qui vraiment, si on la regarde telle qu'elle, comme ça, ne donne pas du tout l'impression d'être une chanson de méchant, parce que
Voilà, c'est très entraînant, c'est très jovial, mais ouais, c'est quand même de la manipulation de la part des deux filous dans Pinocchio qui passe bien. Et honnêtement, ouais, c'est très entraînant, c'est très jovial. Ça fait un peu le contraste par rapport à ce qui va arriver à Pinocchio. Donc je trouve que ça joue très bien son rôle et je l'aurais mis dans le top 20 celle-là. Là non plus, je ne prononcerai pas ce titre. Je trouve ce passage tellement fun. Ça montre ce que peut faire le méchant, la Meta Slim, avec une illustration complètement barrée qui s'incorpore plutôt bien avec ce que veut raconter le film. Honnêtement, ouais, c'est le meilleur passage du film pour moi. Et, je l'ai mis dans mon top 10 parce qu'il le mérite, sincèrement. Je le pense sincèrement. Le roi des voleurs. Ouais, c'est un peu bizarre que ça prenne ce titre-là en français, cette chanson. Donc c'est une chanson sur Capitaine Crochet et son équipage. Ouais, elle s'écoute. Après, elle est un peu courte. Le grand génie du mal, Basile, détective privé, ben, c'est c'est un peu basique comme chanson de méchant. C'est-à-dire que ça sort un peu de nulle part et c'est juste le méchant qui jubile sur lui-même sans que ça fasse particulièrement progresser l'histoire. À part le moment où il donne un de ses sbires à manger à son chat. Donc à ce moment-là, oui, ça marche un petit peu, mais moi, en dehors de ça, ouais, c'est à peu près la place que je lui ai donnée, moi aussi, donc je suis assez d'accord. C'est sympathique comme chanson de méchant, ça s'incorpore pas extraordinairement dans le film. Messire le roi de mauvaise aloi. Ah, celle-là aussi, ça fait partie des quelques chansons qui décrivent le méchant, mais de la part des gentils, il y en a deux comme ça. J'ai jugé utile de les mettre là-dedans malgré deux trois commentaires qui disent que c'est pas des vraies chansons de méchants ça. Et pour moi si, quand même là ça parle du prince Jean, cette façon de dépeindre de façon très cartoonesque, très moqueuse hein, au final parce que on est vraiment censé se moquer du personnage du début à la fin et ouais, je trouve que c'est pas mal pour suivre le ton du film à ce niveau-là autour du personnage. Donc ouais, j'ai mis à peu près dans ces eaux-là aussi. La chanson des Siamois. Certains y voient peut-être un message raciste. Personnellement, j'y ai jamais pensé en voyant ou en écoutant la chanson. Alors c'est peut-être l'aspect des chats qui fait peut-être penser à des personnes asiatiques, mais franchement, je trouve que cette idée est un peu abusée. Ouais, c'est une chanson que j'apprécie pour le rythme, pour la mise en scène, la corporation dans l'histoire. Je l'ai mise en numéro 33. Je ne supporte pas cette chanson de merde. L'air est une espèce de doucereux complètement désagréable, je trouve. Il parle la moitié du temps, c'est-à-dire que c'est du chant parlé qui ne passe pas du tout déjà. Pour moi, c'est et ça donne cette impression de ouais, non seulement ces méchants sortent de nulle part, je veux dire, ces deux chats, ils étaient pas, on n'en avait jamais entendu parler avant. Paf, ils arrivent comme ça, ils font leur merde typique de ah, on fout le bordel et on accuse l'autre, ah, grand méchant mon cul, et ce avec une chanson que je trouve lancinante mais mauvaise à ce niveau-là, très lente, elle parle la moitié du temps en lieu de chanter, non, pour moi c'est un très mauvais air, une chanson désagréable, des méchants mal introduits qui au final n'apportent rien après, c'est juste pour une scène, et non, cette chanson est mauvaise pour moi et je l'ai mis 33ème. Oogie Boogie Blues, je l'ai pas mise tout à fait à cette place-là, mais je comprends pourquoi elle est aussi bien placé, c'est assez entraînant. Le gros problème que j'ai avec cette chanson, comme avec beaucoup de chansons de l'étrange Noël de Monsieur Jack, c'est que ben, la moitié du temps, ça se contente de dire je décris ce qui se passe. J'explique le truc que tout le monde sait. Les paroles sont pas super recherchées. Je suis désolé pour ces chansons-là. Les musiques sont bien, vraiment. Les musiques sont bien et Oogie Boogie Blues a une très bonne musique, bien entraînante, bien qui passe très bien, mais les paroles, c'est vraiment pas sensationnel et c'est pour ça que ouais,
Je le mettrais vers la fin du top 20, mais pas aussi loin. Mais je reconnais quand même que c'est vachement entraînant. Hein. Bling, bling. Waouh, je ne m'attendais pas à ce que ce soit si mal placé. Enfin, si mal placé, c'est quand même relativement bien placé, mais ouais, j'aurais vu pas loin du top 10, voire dans le top 10, cette chanson-là. Parce que bon, moi, je la trouve sympa. C'est la deuxième chanson la plus entraînante de Vaiana. Ça fait plaisir de voir un méchant qui jubile, mais de façon un peu plus... un tout petit peu plus original que Ratigan, où c'est juste tout le monde qui dit « Oh, c'est un grand génie du mal Là, c'est quelqu'un qui jubile par le fait qu'il se trouve beau, resplendissant. C'est très narcissique comme comportement, et je trouve que ça passe très bien. Le gros problème, c'est que ce type n'a aucune importance. C'est-à-dire que techniquement, on l'aurait viré l'histoire, elle aurait pu être exactement comme elle l'a été. Qui ose peindre mes roses en rouge? Je suis surpris vu la courte durée de cette chanson qu'elle soit si bien placée. Après, je pense que beaucoup de gens l'ont vu comme moi, c'est-à-dire que ça complète la chanson plus longue d'avant qui dit « Peignons ces roses en rouge, du plus éclatant du rouge », où la reine est décrite à ce moment-là et où ça fait le contre-pied en disant qu'elle sera jamais contente en fait. C'est-à-dire que si elle avait vu des roses blanches, elle leur aurait fait couper la tête, et le fait d'avoir vu des roses peintes en rouge, bah ça les fait couper la tête. Et c'est pas parce que ces roses étaient blanches à la base, c'est parce qu'elles ont été peintes. Ça montre tout le côté un peu je suis jamais content, très contradictoire de la reine, très gamine, et ça passe très bien. Donc ouais, je l'ai pas mis tout à fait 13ème, mais je suis content qu'elle soit aussi bien placée. Tu n'es qu'un amateur, ma chanson de Disney Toon préférée personnellement. Ouais, sincèrement, ouais, tout court, pas de méchant, ma chanson Disney Toon préférée. C'est très bon moment pour Jafar qui en donne au génie pour son argent. Ça passe très bien. Un peu déçu que ce soit pas dans le top 10, mais disons que ça passe. Ça aurait pu être bien pire. Et confiance, un peu trop langoureux pour moi cette chanson. Je la mettrai pas tout à fait dans mon top 15, mais ouais, elle fait de l'effet quand même, je vais pas dire le contraire. Après, c'est ça le truc, en termes de mise en scène, ça passe bien. C'est en termes d'air que j'ai un peu de mal. L'air est un petit peu trop douce, un petit peu trop doux, lancinant pour que ça me marque particulièrement. Mais ouais, tel quel, c'est quand même une chanson qui marque bien. Mais qui marque bien en termes de mise en scène. En termes de ton, d'air, c'est pas tout à fait le cas. Cruelle diablesse, j'apprécie la chanson, mais personnellement, je trouve pas qu'elle mérite d'être dans le top 10. Mais bon, c'est le genre, on retrouve un petit côté de l'époque, c'est un air de l'époque, comme ce qu'on trouve avec les Aristochats et d'autres. C'est pas le genre d'air que je préfère m'entendre, mais niveau parole, description, ça va pas trop mal. Je ne la mettrai pas dans mon top 10, mais ouais. Mon chant d'espoir, la chanson Disney Toon préférée des gens. Je comprends pas pourquoi. Je trouve, sincèrement, que les gens ont tendance à réagir de façon excessive autour de ce film. Genre, c'est l'un des plus grands films Disney jamais fait. Ça fait longtemps que je l'ai pas vu, donc je peux pas trop dire ça en détail, mais... Et donc, à chaque fois qu'on parle de ce film-là, les gens n'arrêtent pas de dire à quel point ce film est génial. Et si vous considérez que Mon Chant d'Espoir est l'une des plus grandes chansons de méchants Disney, ouais, non, pas pour moi. Je l'ai mis je crois que j'ai mis 20ème dans ces eaux-là. Alors, l'air est pas mal. Les paroles sont correctes en soi, pas sensationnelles. Mais j'ai vu beaucoup mieux de la part d'autres chansons qui sont avant, à ce niveau-là. Et puis, mine de rien, la méchante qui chante ça, je me souviens pas de son nom, je suis sûr que beaucoup de gens me reprendront pour ça, mais punaise, elle sait pas chanter, hein. Il y a un moment donné... C'est mon chant d'espoir. Vous avez remarqué que c'était la même doubleuse qui faisait Yzma? Ça se ressent, hein. Personnellement ça se ressent, et ouais, cette chanson-là me parle pas particulièrement, ça dépeint correctement les intentions de la méchante, mais ouais, elle mérite pas d'être dans le top 10 pour moi.
N'écoute que moi, là aussi je l'ai mis dans mon top 10, il me semble. C'est une très bonne chanson de manipulation de la part de la mère Gothel, qui en termes de mise en scène visuelle et gestuelle, dépeint très bien la façon dont elle considère Réponse. Pour moi, je le redis, je le pense sincèrement, il n'y a aucun vrai amour entre ces deux-là. En tout cas, clairement pas de la part de Gothel, qui dans ses gestes, trouve déjà rabaisse Réponse de façon très nonchalante. On voit très bien qu'elle pense pas grand chose de Réponse en tant que telle, mais elle est amoureuse de ses cheveux en fait. Elle adore ses cheveux et on le voit clairement dans sa gestuelle, la façon dont c'est mis en scène. Et voilà, la façon dont elle aime être jeune, ça se ressent tellement au fil du film. Ça en fait un très bon méchant pour moi. Et cette chanson, ça dépeint très bien le personnage. Prince Ali, la reprise par Jafar. C'est à ce moment-là que la famille princière se rend compte de la situation d'Aladin. Donc voilà, déjà une bonne incorporation. Et puis je trouve ça assez marrant de faire un clin d'œil en reprenant la chanson, mais dans le sens inverse. C'est une chanson qui est intéressante, qui est bien incorporée et qui en plus se termine par un rire magistral. Oui, il y a un côté très prenant à reprendre une chanson qui était super joviale plus tôt dans le film, avec ce côté beaucoup plus fourbe, beaucoup plus méchant, avec, comme Hugo l'a dit, un rire de fin qui vous prend bien. Je trouve que c'est une très bonne reprise qui s'incorpore très bien dans le film. Je sais plus si je l'ai mis numéro 10 ou numéro 11, cette chanson-là, mais ouais, elle était pas loin du top 10, quoi qu'il en soit. Et mes amis de l'au-delà, j'ai déjà dit ce que j'en pensais, j'adore la mise en scène, il y a une très bonne mise en scène visuelle, le chant est bien fichu, les paroles sont pas trop mal recherchées, on m'a dit que c'était Randy Newman, voilà, j'ai dit des conneries à propos de Randy Newman. Ah oui, apparemment, je savais pas que c'était lui qui avait écrit les chansons pour ce film. Eh ben, il s'est bien débrouillé. Le truc, c'est qu'avec Randy Newman, j'ai connu pour d'autres films que Disney, ses chansons étaient vraiment pas terribles. Mais apparemment, il donne son meilleur matériel quand il travaille pour Disney, Randy Newman. Donc voilà, j'adore cette chanson, j'ai déjà dit plusieurs fois. On se lance maintenant dans le top 5 avec, pour commencer... J'ai déjà dit tout le bien que je pensais de cette chanson, je trouve qu'elle est très forte et je suis un peu déçu qu'elle soit pas légèrement mieux placée. Mais voilà, c'est cool qu'elle soit dans le top 5 quand même. Pauvre amant de perdition, décide-toi, fais ton choix. En dehors du petit lapsus de Micheline Dax, pauvre amant de perdition, et je suis désolé pour la personne qui me dit que c'est moi qui entends pas très bien, je suis désolé, à un moment donné à la fin, elle dit une pauvre âme en perdition. Pauvre âme en perdition. Elle fait pas ce D apostrophe que j'entends clairement, hein. C'est... je sais pas, ou alors reprenez-moi, c'est moi qui ai un problème d'oreille à ce moment-là. Si vous entendez la chanson, vous entendez pas ce D apostrophe. Quand même, dites-le moi si c'est juste moi qui ai des hallucinations auditives, mais punaise, j'entends bien pauvre âme en perdition à la fin, je m'ajoute pas ce D apostrophe tout le temps, quoi. Enfin bref, c'est le petit détail à la con, mais ouais, mine de rien, je crois que ce serait ma sixième, je crois que je l'ai mis 6e ou 7e, cette chanson-là, j'adore cette chanson sur le principe, rythmée, bien foutue, très beau moment de manipulation de méchante, j'adore. Le plus beau, le plus fort, mais certainement pas le plus intelligent. Donc voilà une chanson qui, au contraire de la plupart, est une chanson humoristique. Et elle réussit parfaitement son coup. J'ai choisi cette chanson pour le côté humoristique. Et puis parce qu'elle nous introduit bien le personnage de Gaston. Et personnellement, j'ai déjà donné mon avis sur Gaston, donc je n'ai pas grand chose à rajouter. C'est une très bonne chanson de méchant qui est plus joviale, plus humoristique que la moyenne, mais ça passe très bien. À nouveau, je regrette de ne pas avoir mis Thion la Bête qui fait très bien le contraste avec cette chanson beaucoup plus... cette chanson plus enjouée, à la fois on a une chanson beaucoup plus haineuse à la fin qui fait très bien le contraste. Donc c'est très dommage, mais bon, qu'est-ce que vous voulez, je suis pas parfait, je pense que vous avez dû le remarquer depuis pas mal de temps. Quand la gloire couronnera ma tête.
j'apprécie la bascule qu'effectue cette chanson de l'histoire. C'est là qu'on se rend compte vraiment de toute la noirceur du personnage, même si on le soupçonne bien avant, mais là, c'est une révélation. Les paroles sont superbes, la mise en scène splendide. Alors bien sûr, il y a la référence au nazisme que on ne saisit que une fois passé un certain âge, donc ça rajoute encore un peu de piment à cette chanson, qui pour moi mérite clairement ma première place. Là aussi, pareil, j'ai déjà donné mon avis. J'aime beaucoup l'air de la chanson et l'ambiance qu'elle instaure. C'est un très bon moment de méchant, très intense. Infernal, bacchanal, l'enfer noirci ma chair. La première position d'Infernal, mais écoutez, c'est une chanson que j'apprécie, que j'aurais pu mettre dans mon top 5, j'ai dû la mettre 6ème ou 7ème. Ouais, le top 2 n'a pas été très surprenant, faut l'avouer. Mine de rien, je comprends pourquoi cette chanson est première. C'est un moment très fort de méchant qui va très loin en termes de paroles, en termes d'évolution du personnage, des désirs qu'il affiche. Le fait que ça parle de sexe, ça n'en fait pas automatiquement une chanson indépassable pour moi. C'est pour ça que ouais, je trouve qu'il y a certaines chansons qui sont un peu meilleures. Mais ouais, je vais clairement pas faire comme s'il n'avait pas mérité cette place. C'est une très bonne chanson qui mérite un peu cette place. Remarquez, quelque chose qui est assez marrant, c'est que les deux premières chansons, les deux chansons que vous avez le mieux classées, sont chantées par le même acteur, et un grand acteur de doublage, et un grand acteur tout court, qui est Jean Pierre, qui a aujourd'hui passé 90 ans. Donc voilà, il est peut-être là, si ce n'est le meilleur doubleur français des Walt Disney. C'était une liste avec un peu moins de surprises que la dernière fois, mais c'était à nouveau très sympathique de passer en revue ce qui, selon vous, sont les meilleures chansons de méchants. Je suis très content d'avoir fait ça, j'espère que ça vous a plu. Je vous donne rendez-vous à très bientôt pour un prochain sondage, si c'est possible, et si on arrive à bien goupiller ça, on arrivera peut-être à en faire un tous les mois, ce serait cool. À très bientôt pour les prochaines vidéos, au revoir.